Hmunkip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuihni hi August ni 12 tlawngkai ni khat a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Insein ihsin Tayawadi thawnginn ih a ṭhawntu pawl cu thawngtla kiltu pawl in nasa takin an hrem ṭheu. Lashio North East Region Commander Headquarter ih an kaih ngahmi ralhrang 45 pawl cu an sungkua thawn minung 331 pawl cu MNDAA komkhawm ralkap pawl in a ṭum linak an thlah sal. TNLA ih thuneihnak peng 12 cu thuṭhennak tuah dingah Central, District, peng thuṭhentu pawl le daanthiam sinak nei an zate kom 22 cu sinak le ṭuanvo an ap. Minchian ah mipi ralkap pawl ih thuhla zingzoi ih baithawi suakmi palik pakhat le Pyusawhti pakhat an kai ih a tlansuakmi Pyusawhti cu an kap that. Tapaihcin peng Zayat Kun hmunram palik khem an la ngah ih ralhrang battalion le khem pakua tiang an laksak ngah. Cu pingkoh le Tanintayi peng ah hmunram nor ralhrang pawl cu an do ih ralhrang pali an thi hleiah minung pahnih in hriamhma an tuar ti pawl tla an si ding. Asilen kan thupi ah kan lut hrih ding. Insein ihsin Tayawadi thawnginn ih a ṭhawntu pawl cu thawngtla kiltu pawl in nasa takin an hrem ṭheu. Yangon Insein thawnginn ihsin Pagu Tayawadi thawnginn ih an ṭhawnmi thawngtla pawl cu rawpum, fungfek le palik pawl ih hmanmi fung pawl thawn san um loin an thawi ih nisa lakah pho ih an hrem thu cu thawngtla pawl thawn naivaimi thuthang source pawl in an phuang. March ni 25 ni ah thirtlap kaimi kekol pawl thawn thawngtla pawl cu pahnih kop aw in kekol an bun ih Tayawadi thawnginn ah an ṭhawn. Thawngtla pawl cu an ṭhawnnak ding thawnginn an thlen vete in thawnginn thuneitu pawl in ziangkha sawn lawn rawpum pawl thawn an thawi ciamco hai. Cuih hnuah thawnginn ih an ṭhawnmi thawngtla pawl cu bu ah thawnginn sangka karlak ah an lu an kunter ih thawnginn hnaṭuantu pawl in au ih an hrinhro ih hleiah palik pawl ih fung ken ṭheumi pawl thawn an thawi ciamco. An ke in an sit ih thawnginn sung khalah a nasa thei bik in an hrem ṭheu. Hiti an hrem ṭheumi hi a tlangpi thu in ramkhel thawngtla an si. Ramkhel thawngtla pawl cu ziang case an si ti an sut ih thawnginn hnaṭuan Corporal Su Min in mawṭaw dirhnak hri thawn a thawi ih thawngtla pakhat ah voi 30 tlun thawi in a hrem hai. Mitkharkharmi ramkhel thawngtla pawl tla cu nannih ca siar tukmi pawl hi hrem tam deuh nan ṭul tiin a hleihluat in a thawi ṭheu. Thawngtla pawl cun Tayawadi thawnginn hi thawnginn thlan tiin an rel. A san cu thawngtla pawl an thawi hleiah nisa ah kekol bun phah cingin ni 30 tivek tiang an pho ih an hrem ṭheu. Cuih hleiah Tayawadi thawnginn ih thawngtla Ye Ye timi cu thawnginn hnaṭuan pawl in pa le pa an pawngsual tum. Ye Ye cun a duh lo ruangah thawnginn hnaṭuantu pawl cun an hrem ciamco. Lashio North East Region Commander Headquarter ih an kaih ngahmi ralhrang 45 pawl cu an sungkua thawn minung 331 pawl cu MNDAA komkhawm ralkap pawl in a ṭum linak an thlah sal. Shan ramkulh Lashio khuapi um North East Region Commander Headquarter ih an kaih ngahmi hriamhma nasa tak tuartu minung 45 pawl cu an sungkua pawl thawn minung 331 an kim ih MNDAA le PDF komkhawm ralkap pawl in a ṭum linak an thlah sal tiin tualsung mipi pawl cun an phuang. Kannih PDF komkhawm ralkap le Kokang ralkap MNDAA pawl in ralhrang pawl ih Lashio Yamakha khem kan lak lai ih kan kaih ngahmi pawl an si ih tuiṭum in a ṭum linak kan thlah thlang. August ni 11 ni ah ral sungkua pawl le hriamhma tuartu ralhrang minung 45 pawl cu an hriamhma kan tuamhlawmsak ṭheh in SSPP thawn kop aw in kan zuai ih ralhrang pawl hnenah kan ap ṭheh tiin PDF ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Himi ral an kaih ngahmi sungkua pawl cu MNDAA pawl in August ni 6 ni an thlah salmi a si. A ṭum khatnak ah minung 360, August ni 7 ni ah a ṭum hnihnak minung 445 le a ṭum thumnak August ni 9 ni ah minung 338, A netabik a ṭum linak August ni 11 ni ah ralhrang 45 pawl cu an sungkaw pawl thawn 331 an thlah sal. August thlakhat sung men ah hin ralhrang le an sungte pawl an thlah salmi pawl hi minung 1474 tiang an kim. TNLA ih thuneihnak peng 12 cu thuṭhennak tuah dingah Central, District, peng thuṭhentu pawl le daanthiam sinak nei an zate kom 22 cu sinak le ṭuanvo an ap. Shan ram saklam le Mandalay ramṭhen sungṭang ralkap TNLA ih thununmi peng 12 pawl ah thuṭhennak hna ṭuan dingah Central thuṭhentu pawl, District thuṭhentu pawl, peng thuṭhentu pawl le daanthiam pawl hi sinak nei le ṭuanvo pawl an ap thu cu TNLA ralkap pawl in an phuang. 1027 operation pawl ah TNLA ralkap pawl ih lak ngahmi Namsan peng, Namatu, Namkhan, Kuatkhei, Meingaw, Meilung, Chauhme, Nawngchu, Muko, Mumeih peng le Tibaw peng a zate kom in peng 12 ah ṭang ralkap TNLA in Central thuṭhentu pawl, District thuṭhentu pawl, peng thuṭhentu pawl le daanthiam lawyer pasarih pawl hnenah TNLA Central Hnaṭuan Committee thupek an suai. Hnaṭuan kan ap aw fel tiin thu an suah. Cuih hleiah a pehparmi Central thuṭhennak zung, District zung, peng thuṭhennak zung le daanlam zung pawl ih hnaṭuan pawl khal hmeltheihnak an tuah ih an hnenah hnaṭuan le ṭuanvo sinak pawl an ap ṭheh. Cumi thuṭhentu pawl ih hnaṭuan le sinak an apnak cu TNLA General Secretary Ṭa Bung Caw, Lieutenant Colonel Ṭa Aih Caw, ṭang ram Central thuṭhentu pawl, District thuṭhentu pawl, peng thuṭhentu pawl le daanthiam lawyer pawl an zate kom in minung 29 an tel thu thuthang ah an suah. Minchian ah mipi ralkap pawl ih thuhla zingzoi ih baithawi suakmi palik pakhat le Pyusawṭhi pakhat an kai ih a tlansuakmi Pyusawṭhi cu an kap that. August ni 9 ni ah Minchian peng Simi khua ah duty tuah in palik Ṭhun Lin Tan le Sungkhua ih Pyusawṭhi pakhat cu PDF pawl ih thuhla zingzoi dingin Minchian Black Tiger pawl ih hmunram pakhat ah tualsungmi vekin baithawn lut in an um ih mipi ralkap pawl cun an rak kai hlakhli. Himi palik hi Pagu lam ih um a si ih Minchian lamah ṭawan ciah dingin an ṭhawn. Simi khua lam ihsin an ra suak. Baithawn tualsungmi vekin an feh. Hi pa hi palik a ṭuannak kum 1 le thla 3 lawng a si lai tiin an rel. An thuhla kan zingzoi ciang ih Pyusawṭhi cu Su khuami a si tiin Minchian Black Tiger ih Bu Maih Khen a rel. Cuti an kaih lai ah palik hnen ihsin G3 cerek 147, phone pakhat le bike pakhat an laksak ngai. Ralhrang pawl ih tirhfung Pyusawṭhi cu luat beisei a tlansuah ruangah PDF pawl in hnuthlur in an dawi an kap that lawlaw. Nunglai an kaih ngahmi palik hi cu do awknak dan policy vekin an check ih ṭha tein kan kilkhawi tiin Minchian Black Tiger ih thuphuang ṭheutu Bu Maih Khen a rel. Tapaih Cim peng Zayat Kun hmunram palik khem an la ngai. Ralhrang battalion le khem pakua tiang an laksak ngah. Mandalay ramṭhen Tapaih Cin peng Zayat Kun hmunram palik khem an la ngai. Ralhrang battalion le khem a zate kom in pakua tiang an laksak ngah thu hi mipi ralkap PDF Mandalay pawl in an phuang. August ni 11 ni ah Tapaih Cin peng Zayat Kun khem cu an la ngah. PDF Mandalay cu Tapaih Cin peng sung ih um an bikhiahmi target pawl khal nitin tein an do peh vivo. August ni 9 ni ah PDF Mandalay pawl in Tapaih Cin peng ih um Khalaya 148 ralhrang khem, Chauhphiu khua ralhrang khem le Laihciah khua ralhrang khem, Kuntawngze ralhrang khem, Letpancian ralhrang khem, Phukung ralhrang khem, Wattei ralhrang khem le Phetsi ralhrang khem thawn a zate kom in pakua an laksak ngah thu an phuang. Cu Pingkoh le Tanintayi peng ah hmunram nor ralhrang pawl cu an do ih ralhrang pali an thi hleiah minung pahnih in hriamhma an tuar. Pagu ramṭhen Cupin peng Cia Ci Cawngphaya kiangah hmunram nortu ralhrang pawl cu kan do ih ralhrang pali an thi, cule minung pahnih in hriamhma an tuar, tiin Black Dragon ih ṭuanvo neitu in a rel. August ni 11 ni zinglam nazi 8 le khuai hrawngah Cuping Kauh peng ih Yuali kiang Yang Aung Ming phaya sung ih um ralhrang pawl cu Cia Ci Cawng phaya lamah hmunram nor ih an feh thu an thei ih, cu pawl cu mipi ralkap pawl in an va do ih, minit 15 sung hrawng an kap aw. Yang Aung Ming Cia Sua phaya ihsin ralhrang pawl cu an hung so. Cia Sua phaya ah hin ralhrang 50 hrawng an rak um cia. A thleng betmi cu 15 hrawng an si. Pyusawṭhi pawl siar telin minung 100 hrawng an si a zum um. Dawawk ṭhen Yang Aung Ming Cia Sua phaya lamah dung an sip sal. Himi dawawknak ah hin ralhrang minung pahnih in nasa takin hriamhma an tuar ih, Cuping Kauh peng sizung ah rangmang kheng in an tlanpi cih. Cuvek thotho in Tanintai ramṭhen, Tanintai peng Tamatchu khua kiangah hmunram nortu ralhrang pawl cu mine thawn voi thum an do ih, ralhrang pali an thi tiin Myeik District ralkap pawl in an rel. August ni 8 ni zinglam ah Tanintai peng Tamatchu tiva kiangah hmunram nor ih luttu ralhrang pawl cu Myeik District komkhawm sitcawng pahnih pawl in zinglam nazi 5 le khuai ah voikhat, 8 hrawng ah voikhat le 11 le minit 47 ah voikhat, a zate kom in voi thum an do. Mipi ralkap pawl in voi thum an do ih, khat le khat karlak ah dawawknak nasa takin a suak. Cumi ah ralhrang pali an thi ih, minung pakua in hriamhma nasa takin an tuar. Dawawknak hmunram cu thianfainak an tuah ih, thisen tampi an hmu ih hlei ah cerek mal lai le meithal muretnak metcin pahnih an sar thu khal an rel. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. Thazaang pe in a thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizing ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.